Thereponi phai ECR ni Assam Public Service Commission mati APSC hinpen Combined Competitive Exam mati CCE Preliminary asatlang kitok ponjia ni pangdak pontang lo. ECR sigjit pen ke pachini ponalam the competitive exam la pen government aboreng aning ke hangabang phuabang phiatu maphan Assam Public Service Commission mati APSC hinpen ke damtang arni government hinpen kaprek asai kamalong vorengang hoy ke paklang ponjia phan advertisement kepeklang pon padolo. Labangso advertisement along ACS, APS pen danglok ongdung aboreng angkhoi piklang pon lo. Kadu kabe pang rumpet pen pharosir kepra kreket homang hoy peklang pon lo. Labangso boreng angkhoi advertisement ke paklang pen Assam along vialong ke thekere arisoe janga tumsitame amen che thabdun rinti lo. Labangso amen che thabdun et pen non thereni phai ECR ni abangke Assam Public Service Commission hin pen preliminary asatlang ke tokjia ni pangdak ponlo. Sadlang ke tok ponjia ni lake thereni phai incorrect rock bhom kuruani si hot ponlo. Labang so sadlang ke tok dunjia phan roll number sabang ke thereni phai clear ni pen lakha ponpo. Lapen admit card sabang ke thereni phai troka ni si APSC a website along pipajer ponpo. Thereni phai incorrect rock bhom kuruani ke tok ponji APSC preliminary ningkan suri hinira incorrect hini asatlang abang ke pangdeng hini si tatok ponpo. Isia bangke ada porpai ke pen porpai krehini an lapen adun thuang deng bangke porpai hini pen anigang sam porpai kli an. State Desk Report Karbing Long Lai.